Pangadyan tayu pu ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mung Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan at isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shield anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu deng makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Immaculate Heart Charismatic Community 40th year anniversary. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Orlando Manusig, Amado Dimabuyu, Amado Bais, Aida and Kaloy Carreon, Milagros Raymundo, Richard Galang, Aki Alapitan, John Jaden Matthew Agustin. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal Espiritu kareng families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalak, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Joy Espino, Nelson Aison and family, Reginald James Sembrano and family. For good health and protection of Alex, Ler Paras, Alery, Merla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, Angel, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Migilio, Sister Myrna Lois Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Between, Paula, Alan, Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jing, Jep and Miko Between, Jeannie, Mick, Calium Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Wendorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez. Para king malalaguang kapaldanan da ri Tang Pio and Mang Auring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Arminda Armeza, Eliza Jean, Jessica Marie Banag, Juventino Antonio. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Duis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Juanita Lulu Mangune, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Evelia I. Yusuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Bituin, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Israel Basiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Carmelito Malyari Jr., Adrian Pangilinan, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Pastor Vivar, Remedios Cruz Vivar, Pastor Vivar Sr., Rodolfo Quizon, Aurora Carlos, Lourdes Villanueva, Carmela Calaguas, Reggie Estrada, Russell Estrada, Eduardo Calaguas Sr., Angelo Calaguas, Eduardo Calaguas Jr., Amado Malilang Sr., Pasencia Malilang, Amado Malilang Jr., Lucita Lim, Eugenio Calaguas, Vicenta Calaguas, Joshua Campos, Rufina Campos, Jose Campos, Susina Juarez, Edgar Juarez, Vicky Ocampo Diaz, Jojit Soliman, Renato David, Maria Lorena David, Amanda Quiazon, Herminia Quiazon, Cesar Quiazon, Ruben Duya, Paz Duya, Nelson Duya, Angelita Rivera, Gabino Rivera, Renato Rivera, Fosti Lulu, Maria Lulu, Queen Andrea Paghunasan Yumul, Francisco Yumul, Marie Meth Yumul, Roldan Paghunasan, Apolinario Paghunasan, Feliciano Dairit Jr., Luisa Dairit, Ramon Dairit, Castulo Cabili Sr., Lualhati Cabili, Felipe Aquino, Maria Caridad Aquino, Filipina Timbol, Federico Pineda, Shirley Cortez, Crisanto Barrera Sr., Crisanto Sani Barrera Jr., Fe Rosario Barrera, Madonna Barrera, Restituto Sarmiento, Julian, Adela, Agnes. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Kinaryo kang Apung Mamakalulu. Makapasubaling kapagnasan para king kinaryo kang Apung Mamakalulu for healing. September 13, Day 5, para king pangalisya ding kekatamung familia, komunidad, bangsa ampong meto yatu king disgrasyang dulut ning pandemya. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla kung kamalian ku, nanu man sang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, inya manyawad kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pikaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan kalikuat ing kasalanan. Nung king pusu ku daralan king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu ban tula kamtan ku. Siklaud tamu pu. O Jesus, pibatan mu ing maragul a kasakitan bang kayan ya ing krus ning ketawen, at ikami mirinan keng masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding lasip a memarusa keka, pinaku ra ka king krus antimong metung a kriminal. Kinawa kang danum, at ding tampalasan dininan da kang aslam a semutan at du. Iti namang kalibakan at pamamalkara ra keka, ya ing minie kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo, tikyan da ka ring alagad mu, kayabe ing Indung Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mu manglua, ala keng tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilatan ning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat mu ding amanu mung Ibpa karing gamat mu, ipanibala ke ing sarili ku. Ing tabing ning templo megabak ya, ing yatu medalumdum ya. Ding memarusa keka, miyatdanan lang takut. Dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu keng bayung bie at sikanan, para tuking mipnung katapatan keka, at midinan da ke king pamanalakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding limang sugat nang Jesus. King sugat ning bitis nang kaili. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang kaili ning Ginu kung Jesucristo. Pasalamat ku keka uling pibata me king uli ku, at pauli ning dayang bibu mu uli niting sugat mu. Panigapu ku, O Jesus ku, pagkamalan mu kung metung a mabie kasalpantayanan, at ipatawad mu ing sira nang panlakad ning bie kung milabas. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning bitis nang wanan. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang wanan ning Ginu kung Jesucristo. At pauli ning sakit a pibatan mu kaniti, panigapu ku, o menatbus kaku, sugatan me ing kaladua ku king paku ning sinta mu. Pagkalaman mu ku pung metung a matibe kapanaligan, at ing grasyang tuntun ku kapilan man king dalan ning mal mung kautusan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang kaili, sasamban ke pu, o kalugud-lugud a Jesus ku, ing malasugat ning gamat mung kaili. At pasalamat ku keka, uling tinggap me uli ning lugud mu kaku, alang-alang king dayang bibu mu uli na. Pagkamalan mu kung metung a malablab a kapalsintan, at ipatawad mu ing sablang kapanalangsangan ku keka, king sawil kung dapat. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang wanan, sasamban ke pu, o Jesus ku, ing kakamal-kamalan a sugat ning gamat mung wanan. Pasalamat ku keka uling pibatan me uli ning sinta mu, at paglunusan ku naman ing sakit a piyaku ning malugud mung Indu, uli niting sugat mu. Patawaran mu ku, Ginu ku, at pagkalaman mu kaku ing grasyang mibili ku king aldo ning pamanukum king gamat mung wanan, kayabe ding pinili mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning katalindikingan nang Jesus, sasamban da ka kalugud-lugud a sugat ning katalindikingan nang Jesus. O Ninung malyaring mie kabang panaun, kaniyang banal a santungan, kaniyang kakamal-kamalan a pusu, a nu la makasaut painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulagang daya at danum a sinibul kaniyang katalindikingan, a mibuklat king tandus uli ning sinta mu, a pauli ning malaing sundang a menaglus king pusu nang Maria. Pagkalam mu kaku, Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasuyuan keka king kaba ning bie ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakalaguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at pamagtaniman. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kayalang pamangilin at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kainan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan karing parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyun. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding miasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring e ra pamanupad ding anak karing tungkul da. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring miyayaliwang sekta at sasalangsang king relihiyong Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring banal a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing aslag ring divinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Ita nikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na, ing makaluku nang api ning mal a sinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampong king kapanalangsangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at meyang magimate king sinta mu. Yanasa. Panalangin king kalimang aldo. Apung mamakalulu, atin na ku na naman king malyung arapan, uling e ku sasawang maniawad king pakalulu, pakalulu mu at kapatawaran. Iti babie sikanan kanaku, king pamaglaban king sarili kung dewakan, at labanan mu naman ing amuyut ning yatu king marok. Ing pakalulu mu, babie sikanan kanaku, bang lubus mibalik lub keka, at sumuyu king mipnung kalinisan at kalausnan a lub. Dakal ku pu pamagkulang king milabas kung bie. Bista ma't mayayaus kung Kristiano at bininyagan, ngeni, bisa kung mamayaran karing kasalanan ku, kapamilatan ning pamanyaup karing pakakalulu, pamanatindi karing taung makasalanan, at munye mayap a alimbawa bang milapit la keka ring para kung tau. Dinan yu ku pung kapibabatan karing miraras a kapanamdaman kekayu, ba kung mabiasang mamu at mababalu. Panalig ku pung lubus keka ring sablang mal kanaku, lalu na ing pamilya ku, balang milisya king panganib at kasalanan. Papamintu mu ing mal mung kaburian kekami, Ginu, metung lelangan mung ating dengalan. Igalang ko sa ring para kung tau, pati na ing sarili ku. Bang ikami ngan antimong taung maglakbe keti king karinan ning lua, papunta king kayarian mu. Mipapanantabe kami at bunga niti, agnun-agnun keng miras king ligayang pakasautan mu, at ning kekang Anak, ampo ning Espiritung Banal, Dios a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Tauling panalangin. O Ginu kung Dios, mayupayang Ibpa, uyap na pu ning e matating pakamal mu karing kekang lelangan, pepabal me kekami ing Ginu ming Jesucristo, bang maging sulu ne ning bie. Ing keyang penaral migdalang kasalpantayanan kekami, painturu king kekang ligaya. Ginu kung Dios, saupan yu ku pung tuntun king dalan a makapagkalam bie, at lungub king pasbul a makiput. Ipagkalam mu pu kaku ing malmung bendisyun, ba kung aligtasan ing dewakan ning yatu, at daptan itang makauli kanaku, at para kung tau king kayarian mu, at purian da ka at parangalan kapilan man. Kanita, maging marapat na ku mang manyawad king kapagnasan ku kaniting kinaryo. Pamigunam. Ing larawan ning Apung Mamakalulu, yapin ing larawan nang Jesus a makaburul, ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya manatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanlakad nang pasibayu, ibat karing mete ning resureksyun. Ing lungkut ning tau, e ya sana mapupus king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na, at Maria Magdalena, at ding apostol. Mapupus king tula, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king resureksyun ning Ginu. Talakad ta pu. O Dios kung malam, ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran, Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, uluan meng kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayapya, pagtulapan kung myenuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malam. Lukluk tamu pu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer D. Magat. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla pung kamalian ku, nanumang sangsala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing mie king grasya ning Dios, ya ing taimtim kung yaus, inya manyawad kung saup king kaynan mung lubus. Ala kung pigaganakan king nanumang kasiwalan, at e ku pitatakutan, aliguat ding kasalang. Nung king pusu ku daralan, king Dios itang kalam. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu, bang tula kamtan ku. Parangalan taya pu ngeni, September 13, i San Juan Crisostomo o Saint John Chrysostom, metung a obispo at doktor ning Santa Iglesia. Aduan tamu ing kayang pamamilatan at panalangin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ganakan tala ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing kekeng bie, panayan ming mipakilala keng kayagum mu, at karake ning kekang ligaya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing misasadyang kayablasan karing keka darame king kasakitan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, mapaglunus ka at layun makasadyang sumaup, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, ika ing sikanan ding sablang manalig keka. Gewa me i Juan Crisostomo, bantug king gelingan nang magsalita, at makabayani king kayang delanan a kasakitan. Mabiasa ke sana king kayang turu, at akamtan ing tetagan ibat king matyaga nang kapibabatan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Maygit king sabla, ipakisabi kung mayap king ing kekayung kayaduanan, panalangin, pamanigapu, at pamipasalamat, yampang yu king Dios para karing sablang tau. Makanyan mu naman ing daptan yu para karing ari at karing ating upayang manibala, ban mibie-bie tamung tahimik at payapa, mataimtim at ating kabanalan. Iti mayap at makaligaya king Dios a kekatamung Talapagligtas. Buri na king ding sablang tau, mangaligtas la at mabiasa la king katutuan. At ing katutuan ya ini: Ating metung a Dios, at ating metung a talapamilatan king Dios at karing tau, ya ing taung i Kristo Jesus. Dinau na ing kayang bie ban atbusan na la ring sablang tau. Ya ing katunayan a mibulalag king mituldung panaun na ning banal nang parasan ning Dios, ban mangaligtas la ring sabla. Makanyan kung mituburan maging apostol at talaturu da ring pagano, ban ipanaral ku karela ing kasalpantayanan at katutuan. Tutu ing kanakung sasabian, e ku maglaram. Uli na niti, pagnasan ku king ding lalaki karing sablang lugal, manalangin lang ating malinis a konsyensya, alang mua o pamipate-pate. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dalung. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dalung. Pakiramdaman mu kakung aklis, ngening mamaus ku keka, ngening manalangin kung makayarap king santuaryu mu. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dalung. Ing Ginu yang kakung kalasag at sikanan, ya ing bukud kung pagkatiwalan. Inya manakit kung kasopan, masaya ku at dalitanan keng kapasalamatan. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dalung. Ing Ginu ya ing sikanan ning keyang balayan, ya ing maglualu at magligtas king taung keyang kaluguran. Ginu, iligtas me ing balen mu, bendisyunan me iting bandi mu, ika sa ing karelang pastul, ban karela lingon kapilan man. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dalung. Alleluia, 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 alleluia. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, paralan ne ngeni ing keyang amanu keti king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Inyang ayari na na lang sinabing Jesus ding sablang bage, minta ya Capernaum. Karin ating metung a kapitan da ring sundalung Romanu, a tutung malugud king kayang ipus. Masakit ya iting ipus at atyu king bingit ning kamatayan. Kabud abalita na niting kapitan king i Jesus atyu karin, tiburan na la ring mapilan a makatuang Judio ban pakisabi ra kang Jesus king puntalan ne at pakayapan ing ipus na. Panakit da kang Jesus ngarang mekisabing mayap kaya, mangaintulid ya king saup mu ing kapitan. Kaluguran na la ring kekatamung kabalen, at penalakad na katamu pang metung a sinagoga. Uli na niti, tikyan na lang Jesus. Inyang malapit na la king bale, pepasagana ne niting kapitan i Jesus karing kakaluguran na, ban sabian da kaya ing anti kaniti, Ginu, e na kayu paipangabala, e ku karapat-dapat ban puntalan yu ku king bale ku, ni e ku karapat-dapat makiarap kekayu. Magsalita kayu mu, at kumayap ya ing ipus ku. Uling metung kung manibala a sakup da naman ding mangatas a opisyal, at atin kung sundalus a sasakupan. Nung yutus ku king metung, lumakad ka, mamintu ya. Nung king aliwa naman, sabian ku, mekeni, Lumapit yu. At nung sabian ku king kanakung ipus, daptan mu ini, daptan na. Mipamulala ya i Jesus inyang dimdam na iti. Belikdan na la ring dakal a taung tutuki kaya, ngana karela, e ku pa menakit kasalpantayanan a kalupa na niti agyang king Israel. Inyang mibalik na la ring tubud king bale na ning kapitan, disnan deng mayap na ing ipus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu, good morning kekayu ngan. Ngeni pung kalima ne ini, ne, Brother Jeff? Kalima ne pu ing kekatang kinaryo para king Apung Mamakalulu at deng kekatang panalangin, ining kalimang aldo ning kinaryo, makatagulaling ya king kekatamung komunidad. Meyaliwa la pung sectors deng penalangin tamu, frontliners, health workers, detang masakit, detang meyangu bie, detang mirinan o miyawa king COVID-19, penalangin tala ngan pu ren, kareng mengalabas nang apat a aldo ning kekatang kinaryo at ngening kalima, para ya king kekatamung komunidad. Masyadu ya pung malawak istung sinabi tamung komunidad. Kayabe ta ngan keng parokya, keng pamilya, neighborhood, barangay, anggana keng kekatamung balen, ing kekatamung bansa, pati na ing mabilug a yatu, miyembru ta ngan pu karening communities a reni. Anya, timely ya ining sulat nang San Pablo kang Timoteo, king mumunang pamamasa, ninu reng papangadi na? Deng manungkulan. Ngana ning pamamasa, manalangin kayu, manigapu at pasalamat. Daptan yu para karing ari at karing ating upayang manibala, authorities. Pakapangadi tala pu. Anya king gospel tamu, ining kapitan da ring sundalung Romano. Romano ya. Ali ya Judio. Pero ngana ning ebanghelyu, ring Judio mismu, pekisabi ra kang Jesus, saupan ne sana. Uling malugud ya karing kayang ipus. Masakit ya ing kayang ipus. At pekisabi na kang Jesus, kapamilatan da retang makatua da reng Judio, aliwa man ya ing minta karin. Uling malugud ya karing kayang ipus. Itamu pu, e da na kataman mu ipus deng manungkulan. Tutu, sasakupan da katamu. Anya ing panalangin tamu kang Apung Mamakalulu, maging malugud la sana deng kekatamung manungkulan kareng karelang sasakupan. Buri na sabian nita, e ro panakawanan. Istung panakawanan meng metung a tau, lalu na ring pakakalulu, e me kaluguran. Balu yu pu kanu, mag-joke kung bagya ne. Nanu ing pamayaliwa na ning ordinaryung mapanako keng politikung mapanako? Balu ye pu ing pamayaliwa ra? E pamayaliwa. Wa, pamayaliwa. Ing ordinaryung mapanako, yang mamili, ayni. Akyat bahay ke potang bengi ini. Manyaman yang matudtud. Dakal ya kwalta. Dakal ya sisinu pa cash. Alahas. Yang mamili. O ining panikan ko potang bengi. Reng politikung mapanako, ita mu ing mamili. Joke ya mu pu ita. To lighten ing reflection tamu kaniting tauling aldo. Deng ordinaryung mapanako, kuntentu na la, ustung apanakawan da kang libu, 2,000, siguru 10,000. Mekapanako ya, makuswelu ne. Alo ko, mekaisa ku. Deng politikung mapanako, bilyun ing panakawan da, at e la pa kuntentu. Joke ya mu pu ita. Joke la mu pu reta. Abasa ku la keng Facebook. Nya reng panalangin tamu, nganang San Pablo, reng ari, reng manungkulan, ila, ot meging santu ya i John Chrysostom, o i San Juan Crisostomo, uling kokorek na la retang manungkulan ketang kayang kapanaunan, 4th, 5th century. Mete ya 407, mekatadua ya me-exile. Kalupa na Rizal, pepaugse re keng aliwang lugal. I John Chrysostom, mekatadua ya me-exile inyang panaun na, uling kokontra na la. Bubulalag na itang anomalya da reng manungkulan. Deng ari a papangadi nang San Pablo king kekatamung pamamasa. Nya pangadi ta la pu reng manungkulan tamu. Ing obra tamu e manataki, nya sabi ku joke la mu pu retang nandin. Nune manalangin, kalupa na sana nitang kapitan king ebanghelyo, maging malugud la karing karelang sasakupan. Ipus ya mu ini, slave. Pero kaluguran ne nining kapitan da ring sundalu. At katataulian pu, buri keng banggitan itang sasabian tamu ketang Kordero ning Dios at penalangin nang Pope Francis. Ginu, iyagkas mia ing amanu mu, kumayap na ku. Keni ya pu bat ita. Ining kapitan da ring sundalu, pepasagana ne i Jesus karing kayang kakaluguran. E ku karapat-dapat, ngana. E ku karapat-dapat king arapan mu. Sabian mia mu ing amanu, just say the word. At kumayap ya ining ipus ku at ita pin ing milyari. Nya potang sasabian tamu, just say the word. Iyagkas mia ing amanu, e ku karapat-dapat tanggap keka. Dapot igkas mia ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin nang Pope Francis, iyagkas mia mu ing amanu ning Apung Ginu. Panalangin tamu, kabang tatanggapan tamung e ta karapat-dapat, iyagkas mia mu ing amanu na, kumayap ta ngan. It will take a lot of faith. Malalam a kasalpantayanan para daptan tamu ini. Nung manibatan ya king kekatamung pusu, Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka. Dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karening kekatang kayadwanan, ing kekatamu pung pakibat, Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Para karing sablang pari, mabilug a yatu, pagsadyan da sanang masalese ing aldo-aldo rang misa, kapamilatan ning panalangin at pamibule, uling ing misa ya ing pekabanal nang dapat ning karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Para karing magkomunyon aldo-aldo, e ra sana susundung gagawan iti pauli ning akaugalian da namu, nune akit da sa king misa at pamakinabang ing pagmulan ning karelang makakristianung dapat apostoliko, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Para karing tatanggap king katawan nang Kristo, king e karapat-dapat a paralan, sumisi la sana, iwaksi ing karelang espiritual a temaran, at kapamilatan na niti makasaup king pangatatag ning mistiku nang katawan Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Para kekatang ngan, parati tala sanang ulitan kambe ning malalam a kasalpantayanan at tiwala ring amanu bayu pamakinabang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Ban ing kekatamung komunidad, milaut ya king sablang pamagkasakitan pauli ning virus, pamaglingap karing sablang mangailangan king panahun ning pandemya, pamakirame karing sablang mamagkasakit, malungkut, at pamisasanmetung para king ikasulung at pamikakayap ning kekatamung komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tinubud me ing kekang Anak busal mi. Dinan mu ke sanang kamalayan king tune nang pangayatsu karing kapatad mi, at lalung-lalu na king Santisimo Sakramento ning altar. Yang mabibie at magari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Malu kami ngang kabilyan, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagalan, ding kekami ngang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, Aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula me sa iting sakripisyung yayampang mi king kapigaganakan king nuan a Juan Crisostomo, uling makatipun ke keti, ban purian da ka, antimo ing tiru na kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Juan Crisostomo, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu, kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Bendisyunan mu la't panimunan ding kekeng manungkulan, i Pope Francis, ding kekaming obispu, Florentino at Pasiano, ing kekaming kura paroko, i Among Noli, i Among Mark, i Among Marvin, ding sablang pari, at ding sablang manungkulan king kekaming gobyernu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, i San Juan Crisostomo, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Antimong metung a komunidad, metung a pamilya, manalangin tamu king malugud a Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya keng mitmung kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu tamu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung meyaus king kayang apunan at sabian ta kaya, Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklod king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Busal na ning pamatulak, larawan ning lugud ning Dios. Larawang malapit karing pusu ming magsalba. Kalam kang dintang kekami, balayang maintun santungan. King oras ning karamdaman, king oras ning kaynan. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Beyatan ding kaladua mi, lingasngas at pikagap mi. Pamikasala at kaynan mi, keka lalapit mi. Mainang kasalpantayanan, matbud a kapanaligan. Kambe ding dimut ning lugud, tike arapan mu. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu. Larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Manalangin tamu. O Dios a mapaglunus, Iti sanang sakramentong tinggap mi king kapigaganakan kang San Juan Crisostomo, pasiknangan na kami king lugud mu, at tapat ming apasyag ing kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu pu, at aduan ta king Dios na sana pupusanan na iting pandemya. Pakiabayan taya ing Santo Papa, Pope Francis, king panalangin. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu, pepatahimik mu ing kangye, a ikami mismu ing makirapat, pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kuenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ring pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukang daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu na sang pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitayid king panalangin, manyad king pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami, patawaran mu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Iyagkas me ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu, ban tanggapan ing bendisyun ning Dios. O Dios a mayupaya, ika ing makibalu king sabla, panalangin mi la daraun tatas keka ring kekeng komunidad, lalung-lalu na ring kekeng pamilya, ding kekaming kakaluguran, kasiping bale, kamag-anak, at lalung-lalu na ngening aldo iti ding kekaming manungkulan at manimuna king pamahalaan. Bendisyunan mu sana, pagkaluban mung kabiasnan, sikanan, bang kanita luguran da la at asuyuan ding sablang komunidad. Apung mamakalulu, bendisyunan mu pu ring mag-birthday, ding mag-anniversary, lalung-lalu na ring masakit. Pagkaluban mu keng matatag at malalam a kasalpantayanan, bista man e ke karapat-dapat, dapot king metung mung amanu, kumayap at mipasiknangan ke ngan. Iti aduan mi keka, Apung mamakalulu a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Bendisyunan na kayung parati ning Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Midaun ne pu ing misa, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug deng form king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O O Dios kung malang, ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran, Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, uluan meng kaladua, king dakal nang sala, keta ku mayapia, pagtulapan kung mienuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malang. Atyu